Muito, muito boa tarde e muito bom dia e muito boa noite. Agora N ta konfirma ku muita tristeza ki nha irmon Djila, kel ki sta na fotu la, se korpu dja foi inkontradu na mar di New Bedford, sugundu informason. Inpurtánsia é ka informason na undi ki enkontradu ô modi ki enkontradu, ma se korpu enkontradu purki e perdeba na mar desdi 1 di junhu a 2 di julhu di julhu. 1 di julhu axu eu, ô N ka tene kel data na kabesa ben, ki e dizaparese dentu di barku na peska purki el é piskador. E fala ku kapiton ki e sa xintiba ben, e ba di riba e papia ku kapiton i kantu e, e disidi, e fla kapiton pamodi e sa ta ba diskansa kuma e ka sa xinti ben. I dispôs di un óra i tal, ki é meia-noiti, i kapiton ba djobe-l, ka enkontral dentru di barku i nun tripulason ka enkontral. Duranti tudu kel dia, nhos poi di 2 a dia 25, e fika dizaparesidu 23 dia. 23 dia ta da-u 6, ta da-u kuazi 3 semana nha irmon dizaparesidu na mar, se korpu foi enkontradu. I agora algen pode txoma-m da-m nha pezu. Pézamu bu ta dadu óra ki korpu enkontradu. Bu pode da-m enkorajamentu di palavra di kuzê ki kontise. Ma kabuverdianu nu ten ki da pezu óra ki nu ten konfirmason di morti. Gósi dja ten, purki se korpu foi enkontradu. É ku tristeza i lamentável es situason. Porque é um gajo apaixonado pa mar, é um menino de Djarmai, é fidju de família de mar. Nos, nos família ta vive e de mar. Né? A mim cria pa mo mar, a mim vive de mar. Nha pai era marinheiro na Holanda e na Noruega. Nha mãe nunca trabadja na nenhum outro lugar. Nha mãe N ta fika tristi, nha sa ntende? Nha mãe nunka trabadja, nha, nha mãe é un dona di kaza, e ta fazeba bolu ku ses kuzas, ma nha mãe ta fazeba pa fazeba, ma ki ki danu ki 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 fazen ale ki faze na nos nu ser algen é mar, nha sa ntende? N ta fika tristi, N ka gosta di xinti kes tristeza li, i ami N ka ten drama, ma N ta xinti tristi pamodi nha irmon al ba pa mar. na dia 2 di julhu pa el ba djobe si vida. Ael na mai senpri el ten seka ku mar. Se maior paixon era mar, ba piskaba bidion. El, el ta viveba mar, un minin, era un minin di mar. Nhos ta ntende? Más di ki mi, ami, ami N ka ten mutu rijida ku mar, ma N ta, tudu algen ta ba mar, pamodi nu ten praia di mar ki é nos kintal. Mar na mai é un parti di nos vida. Nton, kuzê ki ta kontise, gentis? Es inkontra se korpu i dja konfirmadu se morti. E tristi i lamentável. Agora ta ba fazedu otópsiu, purki li na Mérka ka ten un mortu ki ta ta parse pa ka fazedu otópsia. Li na Mérka é inposível pa algen morre pa ka fazedu otópsia pa sabedu kual é orijen di bu morti. Ainda ki bu bua di prédiu, bu ta fazedu otópsia pa odjadu si bu ka staba ku droga algun kuza na korpu. Nton, e ta ben fazedu un otópsia, ta ben odjadu si e staba envenenadu ô e sta ku álkua ô algen foga-l, bota-l na mar ô algen da-l un pankada ki obi un kuza e ba pa mar ô e ataka e ba pa mar. I Otópsia é un avaliason ki bu ta fazedu pa justi pa pode odjadu kual é orijen ki kontiseu kel kuza la. Nton, ami é ka kiston di otópsia, mas é bon di bu ten tudu informason pa bu pode diskansa. Ami tudu dia di noti N ta para N ta pensa N ta fla, ah Djila, nande bu sta metedu? Nande ku sta metedu nha irmon? Mas sen drama, pamodi kel-li é ka é ka konpitison. Nhos obi li. Li é ka konpitison. Li ka ten ken ki ken ka, ka ten da, ken ki txora más, ken ku da tak más, ka ten kili nau. Pamodi ami N ta valoriza algen na vida, ami na morti ka ten valoriza-m algen más. Pa nos nu ta faze o kontráriu. Dja nhos obi? I é tristi pamodi N ka konxe si família, N ka konxe sis fidju. E un kuza tristi, nhos ta ntende? N ta fika ta pensa go, ami N kria na nde ku tudu primu i djuntu, ku tudu irmon i djuntu, kultura i diferenti. Nhos ta ntende, gentis? Tudu kuza i diferenti di ki stranjeru. Nos imigranti ki sta na stranjeru, óras ki nos família morre na stranjeru é diferenti ki na Kabu Verdi. Pamodi na Kabu Verdi tudu algen ta ba vizita-u, tudu rua, tudu kaza, tudu família, tudu, bu sa ntende? Li, li na stranjeru bu ta txomadu pa tilifoni. Pamodi kondisons di país ka ta permiti pa ningen ba vizita algen. Pa mi, pa ningen ka ba nha kaza. Mi ka ta kaza di ningen. Agora, kenha ki kre txoma-m pa da-m un palavra di enkorajamentu pa nha irmon, pa un pézamu, ô bu skrebe nes live, bu ka meste nen txoma-m si bu ka kre nau. Ka bu, N ka sen pô-u nada, N ka sen ijiji ningen nada nau. N sta diskansadu gosin pamodi nha irmon dja enkontradu ku bo. Pamodi na mar N fika ta pensa, Será ki tibaron kume-l? Será ki algun pexi mexe na el? N krê sabia kuzê ki kontiseba ku el. Mas gosin, nu ta pode ten informason através di kel país li, Stadus Unidus di Amérika, ki ten tudu kondisons di djobe di kuzê ki more. Li ka ta fladu di foga sen análisi, nau. Li óra ki enkontradu algen mortu na mar ô na un kalker lugar, antis di un pulísia judisiáriu ô u ki for, papia primeru e dotor ki ta analizal mo kel morti di Bet la na Santa Cruz na Santa Cruz não na Somada Bet parse ku tir na kabesa ta fladu Bet mata kabesa bo go ken ki ta flau Bet mata kabesa nton kel asuntu di Djila li N ta fika diskansadu pamodi na stranjer es ten profisionalismu na stranjer es ten responsabilidadi na stranjer es ta kuida di bo si kre bu li bu ta kuidadu ti di morti. Pamodi li tudu kuza é kontroladu. Ka ten nada, bu ka ta ntera ningen sen primeru ten un otópsia. Bu ka ta ntera ningen sen primeru doutor pasa un dukumentu pa fla di kuzê ki kel algen more. Li bu ta txadu kemadu. Es ta trau kuza inda es ta ba baziau análise ke bu sta txumuskadu. Xa-m papia na linga di mai, txumuskadu. Bu ta fazedu análise bu ta sabe. Pur isu go N sta kuriozu pa N sabe ruzultadu di análise, pa N sabe kuze di otópsia ki diru, pa N sabe kuze ku pasa ku nha irmon. Purki nha irmon ba mar, al dizaparse dentu di barku, dispos di 3 semana al ta ben parse oxi. Sugundu informason e ki nha filha da-m, ki nha irmon dja inkontra-m. Ma mi sta so na viaja, N ten nha responsabilidadi, N ten nha trabadju, ki ami N ta trabadja pa konta propi, N ta faze kuza di artizanatu, ami N sta na inventa. Ma kantu nha irmon more, ki es txoma-m, N sa ta baba pa otu inventu. N ka kansela nun inventu pamodi dizaparesimentu di nha irmon, pamodi N ka ta traze-l vida. N ka kansela nada, nada! Nhos sai pamodi? I ka pamodi di Kriolu, xa-m splika nhos un kuza li. Amor ka sta na disparati nau. Amor ka sta na drama nau. Amor ki N ten pa Djila, N ta pasa-l pa sis fidju. Má inda ki N ka konxe sis fidju, N ta difende interes di sis fidju ti fin di nha vida na eransa ki Djila ta resebe di nha pai i di nha mai, purki nu ten txon, nu ten kazas, nu ten txons, nu ten kazas, i Djila ten tanbe si txon na mai, i Djila ten kel ki Djila ten, ki é di nos familia, tudu é di si fidju, ka ta fika un sentavu fora di si fidju, ka kison pamodi nu sta briga eransa nau, pamodi nos é un povu ka onestu. Pur isu ki N ta dixa sabe kili klaru, pamodi ku muita tristeza, djentis, pa bu irmon ba pa mar, el ta ba mar, avel ta ten 10 dia na mar, bu ta txumal, bu ka ta pode papia kel, pamodi ta sabe si vida é diferenti, el 10 mininu el é diferenti, el é mar, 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 el ka ten mas nada na se kabesa, nen skola, el reprova monti bes, ma el ka ten kabesa pa skola, se kabesa era mar, ma ora ku pol na mar, El ta ntende-u di nó, el ta ntende-u di stroba, el ta strebe-u di rede, el ta strebe-u di, di el, el na mar, el ta faze tudu trabadju desdi ki bu fla-l pa faze, pamodi el ta ntende di mar. Kel-la ki éra se vida. Mar da-l tudu kuza, ma mar tanbe toma-l se vida. Kel-la é pa nhos odja ki na diáspora tudu algen ka ta pa fábrika. Djila skodje mar, pamodi el é di mai, el é di mar. Agora, mar ki toma-l, mar ki da-l, mar ki toma-l. Dja N fika ku dor maguadu N sta maguadu dentru di mi Pamodi mi N ben tras del Djila karega-m na mininu El ten 4 anu pa 5 anu di diferensa di mi El ten 54 anu, ami N ten 49 anu. Nton, se ben faze 40 y 50 anu, el ta faze 55. N ten un diferensa di pokus pa da 5 anu. Nton, kuzê ki ta kontise? Nhos tudu ki konxe Djila, nhos sabe ki Djila éra un algen so ta ri, un algen. Djila é koitadu, nunka ku ta Djila na prubléma. Sénpri el é siparadu. Ten algen ki ka ta sabe nen undi ki Djila sta. Ami, N ta ten un anu, dos anu, N sô ten 3 anu N ka konsigi odja nha irmon, N ka konsigi papia ku el. So pamodi el é un algen, el é sin. N ka sta julga-l nau. Ma N ta fika tristi pamodi N ka ta fla-l ka mereseba o el mereseba, pamodi kel-li dja é lokura di kriol. Deus ki faze es situason. Deus ki da-l, Deus ki toma-l. I tudu família ki sta li ta odja live ô ke resebe es informason, nu ka meste drama. Morti é parti di vida. Eklesiástiku 3 E ta ser un izénplu pa tudu família. Kriol ten ku para di disparati, di da ataki, di faze bureza, di faze tudu kuza. Na vida bu ka bu ka aprosima, bu ka juda, bu ka faze nada pa bu família, pa kel algen ku more. Óra ku more bu ten da ataki. El mesteba bo na vida. Agora N sa tirmina ku Eklesiástiku 3. Eklesiástiku 3 ta fla un koiza muitu inpurtanti, Ten ténpu pa tudu ténpu dibaxu di séu i ten stason dibaxu di séu. Ten ténpu di nascer, ten ténpu di morrer. Ten ténpu di siparar, ten ténpu di unir. Ten ténpu di brigar, ten ténpu di amar. Ten ténpu di alegria, ten ténpu di tristéza. Ten ténpu di parti, ten ténpu di xigada. Ten ténpu pa tudu kuza. Gósi li éra ténpu di Djila moreba, sugundu Eklesiastis. Gósi li éra ténpu di Djila parseba. Gósi li éra ténpu di mi fazeba es live li. Si nhos repara, nu ka sabe nos ténpu di nasce, nu ka sabe nos ténpu di more. Nen ken ki tene kánser ki fladu ta more, ta fladu di li dos mês ta more, el ka ta sabe ki dia i ki óra, ki sugundu, ki minutu. Nton, djentis, N ta N faze es vídiu li sô pa N faze es anúnsiu li. Má sénpri óras ki N ta faze vídiu, N ta faze vídiu ku nutrison. N ka ta, ami N ka jornalista, é nha irmon. I N ten tudu liberdadi inda pur sima. É nha irmon di mai ku pai ki N ben se tras. Nton, úniku kuza ki N ta fla nhos é pa nu pidi Deus pa da-l un kantu na glória, purki Deus ki faze-l, Deus ki toma-l. N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, nhos tudu muitu boa tardi, nhos tudu muitu bon dia. Ki nhos ki é amigu di Djila, nhos ki konxe Djila ô nhos ki konxe-m através di mi, nhos obi es mensajen, purki N ten monti sigidoris. N ta agradiseba pa kada un di nhos. Óra ki nhos família kontise un kuza ku nhos família, nunka ka nhos parti pa disparati, nunka ka nhos parti pa drama, dramatizason, purki si nu krê da valor di algen, nu da-l el ku vida. Ka nu dexa-l morê pa nen pinta-l kel ki bu ka pintaba el kantu el staba ku vida. É kel-li ki N sa ta fla nhos, nu valoriza vida, nu Kel algen Djila kel dia antis di el more el txuma-m. Djila tinha 3 anu ka txumaba mi. Nhos sabe kuzê ki el é más di 3 anu. N fla Djila si i pamodi N txoma-l monti bês el ka panha telefoni. N fla Djila, Djila, Djila fla mi el Djila, nen nen vós di sel N ka rekonhese-l. N fla si, ah Djila, mo ki bu sta? Bo N ta txuma-u monti bês, N ta ba Rhode Island, ki é undi el ta mora, N ta txuma-u pa oe si N ta odja-u, pamodi N ta faze show. Ami N ta viaja txeu, tudu simana N ta viaja pa N ba, pamodi mi N ta vive di artizanatu. Nha irmon ta vive na di mar, N ta tene txeu pesa, asves ti el kustuma daba mi material di mar pa N trabadja ku el. Nhos ta ntende? Djila, N ta txoma-l pamodi N kre odjaba el na na Rhode Island, N ka ta konsigi atxa-l pamodi el sta na viaji, el sta tudu okupadu, ses ku vida, modi ki se vida ta baba, N ka ta sabe mutu ben. N ta dexa-l mensaji, nunka el panha nha nha tilifoni ô mensaji. Kel dia antis di el more, óras antis di el dizaparse, Djila ta txuma-m, ta papia ku mi, N ta fla-l, el fla, Nau. I Ya, N ta so okupadu i sta pa djila. Ok, prontu, N sa ta bai simana li. Dipôs, foi sexta-fera. I kinta-fera, e fla-m, kinta-fera ki el txoma-m. I N fla-l, sexta-fera N ta sta na, na, na Rhode Island, N ta kre txoma-u pa nu papia, pa nu nkontra, pa nu toma un kafé, ô pa nu toma un almosu, ô un jantar, pa nu pode konvivê. Nha irmon, bu sa ntende? N kria kel, bu sa ntende? Djila fla-m, ok. Kel otu dia di palmanhan, nha irmon ta txoma-m pamodi nha irmon dizaparse dentu di bar katxadu. El kria papiaba ku mi, ma N sa ta trabadjaba i N staba mutu okupadu. Ma nin ka ta pensa nunka kuma el tamba dizaparseba kel dia, ma nu ka sabia. Ago, kuzê ki N ta fla nhos? Óra ki un algen txoma-u, ke dura ka ta txoma-u, ke dura ka papia ku bo, para bu obi-l, pamodi asvês di bu na ta obi-l bu ta pode persebe alguma kuza. N perde un oportunidadi di N perde di N falaba kel duranti un óra, pamodi N ka sabia tanbê, duranti un óra. I talvês na kel fala ki duranti un óra pode, N pode tinha otu sinal di N komunika ku el. Ô el kumentaba algun kuza di mi, di ka sa xinti ben ô di mal, pa N fala, Nau, bu ka meste mamá, si bu sta duenti, algun koza. El tudu koza antis di kontise ten un mensajen pur di frenti. Nada é atoa. Nada ki nu ta faze é atoa. Tantu pa ben komu pa mal. Si bu ta faze algen mal, é ka atoa nau. Ten un antisidênsia ki ta leva-u, un kauza ki ta leva-u a faze mal. Si bu ta faze algen ben, ten un antisidênsia, un kauza ki ta leva-u a faze algen ben. I pur isu tanbê, Nené di nha Páskua di bairu manda-m mensajen di palmanhan dipôs di três óra. N ta obi mensajen, Nené dja more. El papia ku mi dipôs três óra antis. El na Kabu Verdi, mi na Mérka. Dja N fika ku medu pa algen manda-m mensajen ki dura ka papia ku mi. Pamodi dos algen entra en kontaktu ku mi óra dipôs more. Ker dizer, kel-li so pa nhos odja. I é prisizu nu valoriza vida. Tudu algen ki sta mal ku konpanheru, si bu puder, abri bu kurason, bu aseta, bu manda-l un, un, un abrasu, ô un dedu pa altura, ô un kurason. Pamodi vida é so un. Nu sta na tenpu di vive, ma na tenpu di more, ki bu ta more, ô mi N ta more, na tenpu ki nu ta more, nu ta pode ntende talves kuzê ki é vida. Purki vida é so un. N ta dizeja nhos tudu bo tardi, bo noiti i i nhos konpartilha pa más famílias ki ka sabe ô más amigus di meu ki ta kre sabe kuma nos kriol na dor nu ta djunta ku festa. Komu nes mumentu é un mumentu di dor pa mi, nhos faze un kurenti nunde ki Djila se alma ta bai diskansadu. Ok? N ta dizeja nhos tudu bon dia, nhos tudu boa tardi, nhos tudu boa noiti. Thank you, thank you. Deus ku nhos. Thank you.